Matthai dal 22nak. Jesuh nih mizapi cu bianabia in a chimh ṭhan hna. Vancung Pennak cu a fapa caah nupi ṭhit rawldanghnak a tuahtu siangpahrang he aa lo. A sawmmi kha ra cang u tiah va chim awkah a sinum kha a thlah hna tikah an ra duh lo. Cun a sinum a dang kha a thlah ṭhan hna i, Rawldanghnak cu timh a si dih cang. Ka cawtum hna le ka saṭil thauthau hna cu ka thah cang hna. Zeizong vialte timh a si dih ko. Cucaah khulrang in rawldanghnak ah cun ra cang u, nan va ti hna lai, tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw a sawmmi hna nih khan zeihmanh ah an rak rel lo i a cheu cu an lo ah an kal, a cheu cu an chawdawr ah an kal, a cheu nih cun a sinum hna kha an rak tlaih hna i an rak velh hna i an rak thah hna. Siangpahrang cu a thin a hung i a ralkap kha a thlah hna i cu lainawngmi hna cu a thah hna i an khua kha a duah hna. Cun a sinum kha a auh hna i, Nupi ṭhit rawldanghnak ka tuahmi cu timh dih a si cang, asinain ka sawmmi hna cu upatnak hmuh awkah an i tlak lo. Cucaah zatlang lam ah khan va kal u law nan hmuhmi paoh vun sawm hna u, tiah a ti. Cucaah a sinum hna cu zatlang lam ah khan an va kal i an hmuhmi hna paoh kha a chia a ṭha thlu loin an va pumh hna i rawldanghnak khaan cu mi an khat dih. An sawmmi hna va zoh awkah khan siangpahrang cu a vung lut i nupi ṭhitnak puan aa aih lomi pakhat a hmuh. Siangpahrang nih cun, "Ka kawi, zeitindah hika ah hin nupi ṭhitnak puan loin na luh zia?" tiah a hal. Mipa nih cun zeihmanh a chim lo. Cun siangpahrang nih khan a sinum cu a thawh hna i, "A kut le a ke kha ṭem u law khualeng mui lakah hei hlonh u, cuka ah cun va ṭap sehlaw a hal cang va rial seh," tiah a ti. Zeicahtiah sawmmi cu an tam nain thimmi cu an tlawm. Tiah a ti. Farasi mi pawl cu an kal i Jesuh foihnak ding caah khan bia an kawl. Anmah zultu tlawmpal hna le Herod party mi tlawmpal hna kha a sinah cun an hei thlah hna. An vaa thawh i, Saya, nang cu lihchim hmang lomi na si ti kha kan hngalh. Pathian nih cuticun um hna seh a ti ning kha biatak tein na cawnpiak tawn hna i ahohmanh an mithmai kha na zoh hlei hna lo. Cucaah hihi kan chim tuah: Rom siangpahrang ngunkhuai pek hi kan phung he aa kalh maw kalh lo? An ti. Jesuh nih an lung chungin thil ṭhalo an i timh kha a hngalh ziar hna i cucaah cun, Mihrokhrawl hna, zeicahdah foih nan ka zalh? Ngunkhuai pek ding tangka cu ka hmuhsak tuah ngat u. Tiah a ti hna. Tangka cu an hun pek i, Aho mui le aho min dah a cuang? Tiah a hal hna. Annih nih siangpahrang mui le min tiah an leh. Cun Jesuh nih cun, A si ahcun siangpahrang cu siangpahrang ta a simi thil kha va pe u law Pathian cu Pathian ta a simi thil kha va pe ko u. Tiah a ti hna. Cucu an theih tikah an khuaruah a har i an kaltak. Cu ni ṭhiamṭhiam ah cun Sadusi mi tlawmpal kha a sinah khan an ra. Annih cu mi hi thihnak in kan tho ṭhan lai lo a timi pawl kha an si. An i thawh i, Saya, Moses nih a kan cawnpiak ningah mipa pakhatkhat cu fa ngei loin a thih ahcun a unau nih a nupi ro cu a ṭhit hrimhrim awk a si lai i an fale cu mithi pa fale kha an si lai, tiah ti a si. Unau pasarih an rak um i an upa bik cu nupi a ngei. Sihmanhsehlaw fa ngei loin a thi i cucaah a nau nih cun a rohmi a nupi cu a ṭhit. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun a pahnihnak pa zong cu a thi ve. Cun a pathumnak pa zong cu a thi ṭhiamṭhiam i cuticun an pasarih ning cun an thi dih. A donghnak ah nu zong cu a thi ve. Cucaah an dihlak in an rak ṭhit caah khan cu nu cu thawhṭhannak ni ah cun aho nupi bik dah a si kun lai? An ti. Jesuh nih cun, Nan hei palh hringhran dah! Hiti nan palhnak cu Cathiang kha siseh, Pathian ṭhawnnak kha siseh nan hngalh lo caah a si. Mithi cu nunter ṭhan an si tikah vancungmi bantuk an si lai i an i ṭhi in an i um ti lai lo. Mithi thawhter ṭhan an sinak kong ah cun Pathian nih nanmah hrimhrim aan chimhmi hna kha nan rel bal lo maw? Kei cu Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian ka si, tiah pei a ti kha. Cu a sullam cu Pathian cu minung mi Pathian a si, mithi Pathian a si lo tinak a si. Tiah a ti. Cucu an theih tikah mizapi cu a cawnpiakmi hna kha an khuaruah a har. Jesuh nih Sadusi mi kha holh awk hngal loin a tuah hna ti kha. Farasi mi nih an theih tikah hmunkhat ah an i pum i annih lak i pakhat phungbia cawnpiaktu saya a simi nih khan bia in foih a timh. Aa thawh i, "Saya, phungbia chungah hin zei nawlbia dah a ngan bikmi a si?" tiah a hal. Jesuh nih cun, "Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na nunnak dihlak in na dawt lai, ti hi a ngan bik le a biapi bik nawlbia cu a si. A hun changtu biapi bik nawlbia cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si i na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai, ti hi a si. Moses nawlbia vialte le profet hna cawnpiaknak vialte cu hi nawlbia pahnih chungah hin an i khumh dih," tiah a ti. Farasi mi hna cu hmunkhat i an i pumh tikah khan Jesuh nih a thawh hna i, "Messiah kong hi zeitindah nan ruah? Aho hrinsor dah a si?" tiah a hal hna. Annih nih, "David hrinsor a si," tiah an leh. Khi tikah Jesuh nih cun, "A si ahcun zeicahdah Thlarau nih David cu, Messiah cu ka Bawipa a si, tiah na ti lai, tiah a ti kun? David nih cun pei, Bawipa nih ka Bawipa cu a thawh i, Na ral hna cu na ke tangah ka chiah hna hlantiang ka orhlei kam ah hin ṭhu tuah, tiah a ti, a ti cu. David nih Messiah cu Bawipa tiah a ti ahcun zeitindah amah cu David hrinsor cu a si khawh lai?" tiah a ti hna. Jesuh cu ahohmanh nih bia kaa khat hmanh an let kho lo i cu ni thawk cun ahohmanh nih bia an hal ngam ti lo.